Hola, saludos, ¿qué hay? Bueno, estoy aquí en la misma casa donde justamente ocurren cosas algo extrañas. Y saludo Wilmer, saludo Vanessa, saludos a la otra Vanessa y a la chama amiga de Vanessa que no recuerdo cómo se llama. Voy a empezar a grabar algunas cosas y bueno, pero nos veamos. Hola, ¿aún están ahí? Sí. Bueno, eso espero. Estoy en el cuarto más seguro que hay aquí en esta casa. Y lo que más me perturbó fue un pasillo, el cual lo voy a mostrar en un video. Y es como si no estuviera acorralado o algo así. Y bueno, después seguiré, aunque ya creo que no hay mucho que ver, no hay mucho que decir. Bueno, ya finalizo por hoy. Lo único que tengo que decir es que en la parte de la casa de abajo hay un cuarto con muchos cuadros, cuarto con cuadros con personas fallecidas. Bueno, me atrevo otra vez a esperar. Y quizás después. Y nos vemos en el próximo video. Bueno, mañana terminaré este video. No sé cuántas veces lo saludé, pero saludo Vane, saludo Wilmer. Espero verlo miércoles allá donde siempre nos vemos, en la única. Tengan felices